Laithangnai salnwi saltam romwi swino bwtharmani mangpili social media o viral wngwi tongmani yagulo a patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Mung Biswapokha Jamatia, patimung Teliamura Hodrai Korjontoli amchaio. Paithago koktisalo bono dorbarnogo tisanai hwnwi sakha Teliamura thanani police. Patimungno twi Teliamura thanani OC sawi khwnarwkha, laithangnai salnwi saltam romwi swino bwtharmani mangpili social media o viral wngwi tongmani koktwma. Paithago a patimungo kwrwngjak tongnaini mungwi thanao khlaijakha FIR. Abai koksul chamung manwi chaitugwi naitugmani yagulo patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha police. Mung Biswapokha Jamatia. আমরা পসাম এনজিওর পক্ষ থেকে আমরা একটা কমপ্লেইন পাই। তো কমপ্লেইন পাওয়ার পর আমরা preliminary inquiry initiate করি। প্রিলিমিনারি ইনকোয়ারিতে আমরা কগনিজেন্স পাই এবং বিভিন্ন সোশ্যাল মাধ্যমে আমরা জানতে পারি, সামাজিক মাধ্যম থেকে আমরা জানতে পারি যে আমাদের হদ্রায় স্থিত গর্জনটিলা গ্রামের একটি ছেলে, যার ভালো নাম হচ্ছে বিশ্বপখা জমাতিয়া ওরফে বদর হরি জমাতিয়া, ও নৃশংসভাবে একটি কুকুরকে হত্যা করেছে। এটা ছাড়াও আরও অন্যান্য পশুর সাথেও সে হিংস্র আচরণ করেছে। আমি নিজেও এটা সামাজিক মাধ্যমে দেখতে পাই। তো পরবর্তী সময়ে আমরা একটি স্পেসিফিক কেস তার বিরুদ্ধে আমরা রুজু করি। কেস রুজু করার পর আমরা আমাদের তদন্তে চলাকালীন সময় আমরা তাকে গ্রেপ্তার করতে সক্ষম হই এবং আগামীকালকে আমরা তারে খোয়াই জেলা ইয়েতে আদালতে আমরা তাকে সোপর্দ করব। বর্তমানে আমাদের ইনভেস্টিগেশন চলছে। যদি এর মধ্যে আমরা আরও অন্য কোনো লোকের ইয়ে পাই, ইনভলভেন্সি পাই, তাহলে আমরা তাদেরকেও আমরা ভবিষ্যতে গ্রেপ্তার করব। A siklani sakao tamo saktharmung naharjakno abo jorano kok sanai. Paithago koktisalo bono dorbarnogo tisanai hwnwi sakha Teliamura thanani police. Teliamurani simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang.